Фӏэхъус апщий, адыгэ и бын. Дыкъебэми, дынебэми, дебэпами, адыгэр лъэпкъыу дыщыӏэщ. Ауэ ираудми къыдэуеижу псэуахэм я ужьым ижь нобэми къытщӏеху. А жьыр къыздрихумрэ дыздихумрэ зэхэтщӏэу пӏэрэ? Нэхъ жыжьэ дымыӏэбэу Урыс-Кавказ зауэм къыщыщӏэдзауэ ди нобэм къэсыху адыгэм и щхьэ кърикӏуар дджыжа? Къэтпщытэжа? Губзыгъагъэ хэтха? Хьэмэрэ хыуалэм кхъуафэжьейуэ дыкъридзэкӏыу дытет къудей? Адыгэ и бын, зыпщӏэжыну, зыкъэпщӏэжыну ухъуапсэмэ, Кӏыщокъуэ Алим и Лъапсэ романыр гъуазэ пхуэхъунщ. Дэ абы зыщыдгъэгъуазэри хэзыгъэгъуазэ фхуэхъуну зэхэтщӏэ пычыгъуэхэр къыхэтхащи, фыкъедэӏу. Урыс-Кавказ зауэжьми, советскэм и лъэхъэнэми, бэзэр гъащӏэми дривгъэплъэж. Адыгэ лъакъуэхэр куэд хъуми, я пщыгъуэхэр зэхуэмыдэми, бий къатеуэмэ зэрыгъуэтырт, зауэм зэгъусэу кӏуэрт. Ауэ я дзэпщыр зырызти, щхьэж и щхьэм зэрыфӏэфӏым хуэдэу зауэрт. Лӏыгъэр ӏыхьэ мыгуэшти, лӏыгъэкӏэ зэпеуэрт, текӏуэм уэрэд хуауст. Апхуэдэущ адыгэр Урыс-Кавказ зауэжьым щыгъуэ и хуитыныгъэ зэрыщӏэзэуар. Илъэсищэрэ зыкӏэ зауэм хэмыкӏа адыгэм и хэку ирагъэбгынащ. Истамбылакӏуэр къызэрыхъуам и щапхъэщ мыри. Псым кууэ хэс кхъухьыр къаскӏэри, щежьэм цӏыхуу кхъухьым исыр псы ӏуфэм къыӏунэри зэщӏэкъугъащ, я хьэдэр ягъеиж хуэдэ. Уеблэмэ цӏыхухъу дыдэм яхэтт зыщыджу гъы. Цӏыхур зэрыкъыгъыу псы ӏуфэм къыӏуна щӏалэхэм уэрэдыр къыхадзащ. Псы икӏыж гущэр Лабэ къыщаублэ, жасус благъэ гущэм дагъэунэхъуай. Кхъухьым исхэми а уэрэдыр я тхьэкӏумэм къызэрицырхъэу зыщыджу гъырэ уэрэд жаӏэрэ пхузэхэмыгъэкӏыу къыпащащ. Си анэрэ си адэрэ Истамбыл мэкӏуэжыр, а сэ сыздэкӏуэж мыгъуэр си щыпэлэгъуни. Ар жызыӏэр хъыджэбз сымаджэу, сыкӏуэдми сыкӏуэд, си анэрэ си адэрэ здэкӏуэм сэри сыкӏуэнущ жиӏэу къэнэн зымыдарат. И щыпэлъагъунэкӏэ зэджэр мащэрт. Матросхэм ӏэджэрэ ӏуашат кхъухьым ихуэри имыхуэри ирагуэу. Ноби аращ. Кхъухьыр куущӏэу хэсщи, псыр къиуэнкӏэ шынагъуэщ. Кхъухьиплӏу зэкӏэрыпхам минищым нэс цӏыкӏуми инми цӏыхуу ист, итӏани псэ зыӏут тхьэусыхэртэкъым, увыӏуэу дызэхэсщ жаӏэу. Етӏуанэ махуэм хьэдагъэ макъым цӏыхур зэфӏэту, зэфӏэсу щхьэукъуар къигъэушащ, псы ӏуфэм ӏусурэ еша-елӏам бэуапӏэ къудей ямыӏэу, мэхри лӏауэ нэху къекӏати. Лӏар зэригъэзэхуэжыну молэм еджа щхьэкӏэ сыт и ӏэмал? Хьэдэр зэрыгъэпскӏыжын псы къудей яӏэкъым, джэбын жыпӏэнущи, къыщыпщэхуни щыӏэкъым. Етӏуанэ махуэм лӏыжьитӏрэ зы фыз уэндэгъурэ лӏати, я ӏыхьлым ябзыщӏащ, арщхьэкӏэ мэкӏэ къагъуэтащ. Къыумыгъуэтуи хъурэ, дунейр хуабэщи, кхъухь кӏуэцӏым уисыфыркъым. Зылъэкӏыр и щхьэм къыдокӏуей тӏэкӏу бэуэнуи, йопщыхыж. Хьэдэ къагъуэтахэри ӏэлъэщӏышхуэм сытхэм кӏуэцӏашыхьри, молэм Ясин гукӏэ ищӏэрти, къеджэрт, Ялыхь къытхуэгъэгъу жаӏэрти, лӏар псым хадзэрт. Хьэдагъэр щагъэтмэ, аргуэру къаублыжурэ екӏуэкӏыну хуежьэти, цӏыхум я гур кӏуэдащ, дыздэкӏуэм дынэмысу дэри тенджызым хэс джейм я ныбэр мащэ тхуэхъунущ, жаӏэу. Махуипщӏ гъуэгу фӏэкӏа зэпамычу тенджызыр къэукъуийуэ хуежьащ. Кхъухьиплӏ зэкӏэрыщӏар хадэхэсэ зэдэджэгу хуэдэу толъкъуным къаӏэт, ягъэтӏылъыжу зэдоджэгу жыпӏэнт. Абы хуэдэ хъыринэм емысам я щхьэри уназэрт, зыхуэмышэчым я шхэ тӏэкӏур къэжьыжырт. Псом хуэмыдэу сабийр гугъу ехьырт. Шкиперхэм кхъухьым иугуауэ щрагъэтӏысхьам иджыщ гу щылъатар. Абыхэм ящӏэрт ирагъэтӏысхьам я нэхъ мащӏэрауэ я ӏыхьэ щанэр здэкӏуэм зэрынэмысынур. Батум къудей еплъ гъунэгъу дыдэщ, итӏани миних ирашэжьам щыщу махуэ къэс зыхыбл яхэщӏащ, жаӏэу яӏуатэмэ ягъэщӏагъуэрт. Трапезунд 700-рэ 150-рэ нашэсати, махуэ къэс цӏыху щитӏрэ щэныкъуэрэ щахэлъыкӏ къэхъуащ, жаӏэу зылъэгъуам яӏуэтэжырт. Самсун пэмыжыжьэу минищрэ минипщӏрэ нашэсыфа щхьэкӏэ и ныкъуэр псэу къелакъым. Хьэдэр псым зэрыхадзэр зы къупхъэм ит хъуат. Лӏам и лъакъуитӏращ нэхъапэ щӏыкӏэ мащэм епхьэхын хуейри, а хабзэм тету хьэдэр лӏитӏ-лӏиплӏым зэдаӏыгъыу тенджыз къикъуэлъыкӏым хадзэ. Джеишхуэри зэщэр аращи, хьэдэр щыхэхуа щӏыпӏэм деж тӏу-щы къосри хьэдэр зэпкъратхъри зэфӏэкӏащ. Сабиймэ, япэ къэсым зэӏуредзэри ирегъэлъэтэх. И бын апхуэдэу джейм зыӏуридзауэ илъагъумэ, къомэх. Абы щхьэкӏэ цӏыхухъум ядэркъым цӏыхубз кхъухь джабэм къыӏуувэу. Ар зигу темыхуэ цӏыхухъу дыдэми къахокӏ. Уеблэмэ, дыгъуасэ щӏалэщӏэ хъарзынэ гуэр и псэр хьэщыкъ зыщӏа хъыджэбз дахэ дыдэр псым хадзэу щилъагъум, ар здэкӏуэм сэри срекӏуэ, жиӏэри зыкӏэлъыхидзащ. Къыхалъэфыжын я гугъэу зэрызехьа щхьэкӏэ яхузэфӏэкӏакъым. Зи унэ хьэдэ ихуам я деж махуищкӏэ гузэвакӏуэ укӏуэн хуейщи, кхъухьым щӏагъуэ исыжкъым гузэвакӏуэ узыхуэмыкӏуэн. Уеблэмэ лӏар ягъэпщкӏури урагъэкӏуалӏэркъым. Тӏэкӏу хилъэфа къудейщ, и гугъу умыщӏу Тхьэм щхьэкӏэ гъэжей, жаӏэри. Кӏуэ пэтми нэхъ ӏеиж мэхъу. Япэм бынунэм зы, тӏу яхэлӏыкӏауэ нэху къекӏыу щытамэ, иджы бынунэр зэрыбынунэу зэтелӏауэ къуэгъэнапӏэ гуэрым деж къыщыкъуах къохъу. Хэкум икӏыну хуэмейхэм ящӏэм уджаурми уигъэгъынт. Мис абы и зы щапхъэ. Зы щӏалэ псэут и шыр хэку псом и жэрагъкӏэ щыцӏэрыӏуэу. Хэкум икӏыжын хуей щыхъум, щӏалэм шыр и гум пыкӏыркъым, зыщэхун игъуэтмэ, ищэнут. Цӏыхум я ӏэщри я унэри хыфӏадзэрэ хэку къутэ ящӏмэ, шыр хэт ищэхун? Шыр уанэ къекӏу, аршафкӏэ гъэщӏэрэщӏауэ шхуэ, бгъэрыщӏэ, джэрыщӏэ сыткӏэ къызыхуэт щымыӏэу апхуэдэт, лъэрыгъ къудейми урикъунти, дыжьын защӏэт. Щӏалэр хьэкъупщхьэу къырым итӏысхьауэ къахуимыкӏым я деж макӏуэ, си шыр фщэху, жеӏэри. Хъуакъым. Нэгъуэщӏ къуажэхэм макӏуэ, ари аращ. Гъэщӏэгъуэнракъэ? Бэлыхьлажьэ гуэр къызэрыхуихьынур ящӏэуэ, бжьэ матэм ис бжьэм гъэмахуэ псом зэхуэхьэса фор ежауэ яшхыж. Вы гъэшхар сомкӏэ ящэ, мэлыр апэсыщ. Адыгэ къуажэу къэна зырызым кӏуами, шыр зыщэхун игъуэтакъым. Щымыхъужым, къэзакъ гуэрым деж къутырым макӏуэ. Къэзакъым шыр и гум ирихьащ. Къызощэху, жеӏэри унэм щӏохьэж, бэлътоку плъыжь зэкӏуэцӏышыхьа къыщӏех. Мис, ахъшэу сиӏэри псори узот, жеӏэри. Бэлътокур зыкӏуэцӏехри, ахъшэ хужьу апэсы зыбгъупщӏ кӏуэцӏегъэлъэлъ. Ара шым и уасэр? Аращ. Шы уанэ зытелъыр апэсы зыбгъупщӏкӏэ пщэныр гуузтэкъэ? Щӏалэм ар и гум щӏыхьауэ къэшэсыжри къэкӏуэжащ. Шыми и псэм зыхищӏат щӏалэм мурадыфӏ и гум зэримылъри, и нэпсыр къыщӏолъэлъ. Щӏалэми шыр зэрыгъыр хуэмышэчу шым и щхьэм зэкӏэриукӏауэ магъ. Итӏанэ тхьэлъанэ ещӏ, сэ мы шыр къэзгъанэу хэкум симыкӏын, жеӏэри. Щӏалэм шыр фӏыуэ егъашхэ, зрегъэпсэху, езыми къекӏуу зехуапэ, ӏэщэ-фащэу иӏэр зыкӏэрелъхьэри мэшэс. Шыми и гур къызэрыгъуэтыжауэ щӏолъэтыкӏ, шхуэӏум йоуэ. Шу зыкъизыхыр тенджыз ӏуфэм ӏус къомым къалъагъумэ, ягъэщӏагъуэ, мыр дэнэ къикӏа, дэни кӏуэрэ? жаӏэу. Щӏалэм и фочыр кърехри, ду жиӏэу егъауэ. Мы сэ сщӏэм фыкъеплъыт жыхуиӏэу зыкъомым шум еплъыну къызэхуос. Щӏалэр елъэдэкъуауэри, шыр тенджызым хехуэ. Псы ӏуфэм ӏут гуэрхэр шум щӏонакӏэ. Ей, шууэ жэнэтым укӏуэн уи гугъэ, жаӏэри щӏалэр къызоплъэкӏри мэгушыӏэ. Жэнэтыбжэр псы адрыщӏракъым здэщыӏэр, жэнэтыбжэр псы щӏагъращ, жеӏэри. Къызэхуэсам я гугъэт шум и шым есыкӏэ иригъэщӏэну псым хыхьауэ. Арщхьэкӏэ кӏуэ пэтми шыр псым щӏигъэнурэ щӏалэм и пыӏэм фӏэкӏа умылъагъуж хъужащ. Маржэ, кхъуафэжьей, щӏалэ делэм псым и пӏалъэ ищӏэу къыщӏэкӏынкъым, жаӏэри цӏыхум къажыхь-нажыхьурэ кхъуафэжьейр къагъуэту псым техьа щхьэкӏэ щӏалэри шыри ягъуэтыжакъым. Хамэ хэку сыщытхъэ нэхърэ си хэкужь сыщылӏэ, жызыӏар цӏыхущхьэ закъуэхэратэкъым. Къуажэшхуэр къуэм дэст, псы къабзэ уэр цӏыкӏум и ӏуфитӏым ӏусу. Лъэныкъуитӏымкӏи джабэр лъагэт, дыгъэмыхъуэ лъэныкъуэмкӏэ мэзу, дыгъапӏэмкӏэ хъупӏэ хъарзынэу, удзыр щхъуантӏэ хъужауэ ӏуву тету, мыр сыту жэнэт щӏыналъэ, ярэби, жиӏэнут Дэфэрэджи. Занщӏэу мэ ӏей къыӏурыуэри, зыхуихьынур имыщӏэу зиущэхужащ. Цыцэ жаӏэу зэхэпхакъэ? Цыци, дауэ зэхэзмыхыу? Зы зэман а псым дыӏусауэ си анэм гъуэ мащӏэрэ жиӏэжрэт. Дыкъыӏуахури дымыӏэпхъуэу хъуакъым. Нтӏэ мыращ Цыцэпсыр. Ди къуажэр тенджызым нэхъ и гъунэгъуауэ къыщӏэкӏынщ. Щӏакӏуэншэ къуажэ, жиӏэри Дэфэрэдж и жьэм къыжьэдэхуащ. Кхъэм удыхьа хуэдэ къуажэр ӏэуэлъауэншэт. Зы уни ӏугъуэ кърихуртэкъым. Жэм бу макъ е хьэ банэ макъ зэхэпхыртэкъым. Пщӏантӏэхэр нэщӏт, дэти дэси щымыӏэу. Унэбжэхэр ӏухат, щхьэгъумбжэр нэхъыбэм хэтхъат. Тэмэм, щӏакӏуэншэ къуажэ дыдэщ. Накӏуэ иджы къуажэ щӏыбагъымкӏэ. Дэфэрэдж ӏэнкуну выгум къикӏащ. Щӏы зытеувам пхырыхун хуэдэу хуэсакъыурэ кӏуэрт Барчо здэкӏуэмкӏэ. Къуажэ щӏыбым нэмыс щӏыкӏэ хьэдэмэр уимыгъэбауэ жыхуиӏэм хуэдэу къаӏурыуащ, уи гур къызыӏигъыхьэу, уигъэжын къигъакӏуэу. Жьыбгъэ тӏэкӏу къыкъуэумэ, убауэ хъурт, унэ нэщӏу плъагъухэми хьэдэмэм ущӏигъэхьэртэкъым, зэзэмызэ джэду зыщӏыпӏэкӏэ къыкъуэжмэ, хьэм ягъэщтам хуэдэу къуэлъэдэжырт. Бэкхъхэр, ӏуэ, шэщ, джэдэщ сытхэр нэщӏт, бжэри зэлъыӏухауэ бжэгу щхьэкӏэхэм кхъуэщын, пэгун, матэ сытхэр фӏэӏуат. Ду зиӏэм нартыху илъар илът, мэкъуэщым мэкъу пыпхъуэри итт. Бжыхьым арджэн, къэп едзауэ ухуэзэрт. Пщӏантӏэм дэсар губгъуэм кӏуауэ къэкӏуэжын хуэдэт. Цыцэ тет псы щхьэлыжь цӏыкӏур лажьэтэкъым. Псыр дагъэуэхати, гъукӏэр лъащэу зыщӏэта кӏыщыр кӏэгъуасэм иужауэ и бжэри Тхьэм ещӏэ къыхэзытхъар. Къуажэ щӏыбагъыр хъупӏэу щытагъэнти, ӏэщ темытыжу удзыпцӏэшхуэт. Дэфэрэдж хьэдэмэм ямыгъакӏуэу къэувыӏэрэ плъэмэ хьэдэр изу илъщ, гуэдз пхыр иракъухьа хуэдэ. Хэт хьэуазэ тӏэкӏу щӏэлъын хуэдэу игъэтӏылъауэ, хэт арджэным телъу, хэти упщӏэ иубгъуарэ зэрыбынунэу телӏыхьауэ. Бынунэ-бынунэкӏэ игъуэлъыкӏауэ хэт щысу дыкъауэ. Цӏыхубзу сабий цӏыкӏу зиӏэм я быным я щхьэр я анэм дежкӏэ гъэзауэ, сабий быдзафэр я анэм и быдзым щӏэфурэ лӏауэ. Щӏалэ гуэри уанэш пцӏэгъуэплъ хъарзынэ фӏигъэжри ӏэплӏэ хуищӏыжауэ щылъщ. Дэфэрэдж и пӏэм инауэ итт адэкӏэ мыкӏуэфу. И нитӏыр гущӏыӏукӏэ телъ сабий нащхъуэ цӏыкӏуу илъэситӏ зы ныбжьым тенауэ. Сабийр щылът и псэр хэту и нитӏыр диярэ къаплъэ хуэдэу. Цӏыху бгъэдыхьауэ илъагъурэ имылъагъурэ хэт ищӏэрэт, зигъэхъеякъым. И ӏупэ ӏугъукӏар тӏэкӏу къэхъеящ. Пӏа, жиӏа, езыри жимыӏыхха. Дэфэрэдж и тхьэкӏумэм зыгуэр къицырхъащ. Сабийр гъуащи и дзажэналъэр пхуэбжын дэнэ къэна, узыпхыплъ хъун къыпфӏощӏ. И анэр япэ лӏауэ езыр къэнати, здэщылъым щылъурэ удз ишхар и ныбэ игъукӏам имыгъэткӏужауэ къыдэхыжат. Сабийм пэмыжыжьэу и адэри щылът. Зэщӏэбэгарэ фэнд гъэпщам хуэдэу, хъыуаныр къызэрычэм хуэдэу къэчарэ удз ихъуэкӏуар удзыпсу и лъым къыхыхьамэ, иджы уӏэгъэм уэтэпс щхъуантӏэу къижу, абы бадзэр епщӏауэ тесу. Дэфэрэджи и нэпситӏыр къелъэлъэхыу здэщытым, зыгуэр къыбгъэдэлъэда къыфӏэщӏри къэщтащ. Лӏар къэхъужа и гугъауэ, арщхьэкӏэ зи ӏэуэлъауэр зэхихар хьэ къарэжьт. Хьэр пабжьэм къыхэкӏри ныкъуэшх ищӏа сабийм и куэр и жьэм жьэдэлъу къуэгъэнапӏэмкӏэ ущу кӏуэжащ. Игъащӏэм хьэр цӏыхум ягъашхэу къагъэгъуэгурыкӏуамэ, иджы хьэм цӏыхур яшхыж. Кхъэмкӏэ дыгъакӏуэт, ди шыпхъу. Кхъэм дэхуэр дэлъщ, жери Барчо къыбгъэдыхьащ, цӏыхубзыр ӏуишыжмэ и гуапэу. Дыдыхьэнкъым, дыщыблэкӏкӏэ дыдэплъэнщи, ди гъуэгу дытехьэжынщ. Мо гъэриб цӏыкӏу мыгъуэр къэбгъанэуи? жиӏэри Дэфэрэдж къэгъащ. Зи нэ къиж сабийм еплъу. Сыт мыгъуэр хуэпщӏэн, ди шыпхъу? Сыт мыгъуэр хуэпщӏэн? И псэ хэту щытатэм зыгуэрт. Зэрыхъун хъужащ. Барчо хъыджэбз цӏыкӏум бгъэдыхьати, хьэдэ дият. Сабийм и нэр къижу лӏауэ арат, уафэм еплъ пэтми зимыгъэнщӏ хуэдэу. Дэфэрэдж къыфӏэщӏат, Пӏэпӏу жиӏэу къелъэӏуу. Кхъэмкӏэ щагъазэм удзыпцӏэм хэлъу хъыджэбз дахэ дыдэ и хьэдэм ирихьэлӏащ. Хъыджэбзым щыгъыну нысащӏэм щатӏагъэр зыщитӏэгъат. Абы хуэдэу зигъэщӏэрэщӏауэ ахърэтым кӏуэн и гугъэу. Езыри къыпогуфӏыкӏ жыпӏэну нэщхъыфӏэти. Кхъэм удыхьэнуи ӏэмал зимыӏэт, хьэдэу дэхуэр дэзу дэлъти. Къуажэпщ Алъхъэс кхъэлэгъунэ иригъэщӏати, езыр и пщхьэу зигъэлӏа дэнэ къэна, ӏыхьлыуэ иӏэр кхъэлэгъунэм и хъуреягъкӏэ щылът къригъэгъуэлъыкӏауэ. Адрейхэр щхьэж и ӏыхьлым и кхъэм пэгъунэгъу защӏауэ зэтелът. Кхъэм дэлъым арджэни упщӏи яубгъуатэкъым. Цӏыкӏуи ини зэхэтхъуауэ ятӏэм хэлът, щыгъын ящыгъа тӏэкӏур хьэлэчу зэхэцӏэлауэ. Накӏуэ, ди шыпхъу, домыгъэгувэ, жиӏэри Барчо выгумкӏэ плъащ. Дэфэрэдж къегъыхыу къыщӏедзэ гъыбзэ зэхилъхьэу. Уей, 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 лъапэ зэвыпӏэм дыхуозэ. Алъхъэс и къуажэр хьэдэ щӏэмылъхьэж. Лей къалъысари щӏылъэм щӏэмыхуэ. Урыс-Кавказ зауэжьым и лъэр щӏихащ адыгэм. Адэкӏэ лӏо ди щхьэ кърикӏуар? Сытым и жыли къащтэ. Жылапхъэу къагъанэр нэхъыфӏ дыдэр аращ. Псэущхьэри абы хуэдэ къабзэщ. Репрессие къом екӏуэкӏам цӏыхум нэхъ лэжьэрейр, нэхъ акъылыфӏэр хэкӏуэдыкӏым, нэхъ пӏащэр яукӏ. Ягъэкӏуэдурэ нэхъ щыкъуейр, лъэпкъкӏэ узыщыгугъ мыхъунур нэхъыбэ хъури, я генетическэ щылъхур езым ещхь хъужащи, лэжьэнми хэзагъэркъым, мылажьэми яшхын яӏэкъым. Зым зыгуэр къыӏэщӏыхьамэ ӏэщӏоуэри, къыӏэщӏауду псэун я гугъэ щхьэкӏэ къайхъулӏэркъым. Кулак, молэ, подкулачник жаӏэурэ лажьи хъати зимыӏэр зэрыбыну хэкум ирашрэ Соловки гуэлым хадзэурэ ягъэлӏащ лӏэкӏейуэ. Хэт ар апхуэдэу зыщӏар? Молэм жаӏэр зымыдэу щытар аращ. Езыхэр щӏымахуищкӏэ къуажэ школым кӏуамэ, ямыщӏэ къэмынэжа хуэдэу къафӏэщӏыжу. Нэхъыбэм унафэ ящӏам ӏэ яхутемыдзэжу ӏэпхъуамбэр шэкъэм хаӏурэ ӏэпхъуамбэкӏэ тхылъымпӏэм ӏэпэ тращӏэмэ, абыкӏэ зэфӏэкӏыу. Къэралыр къащти, мелуан дапщэ цӏыхуу ягъэкӏуэдар, исраф ящӏар? Сабий къудейуэ, сабий быдзафэ зыщӏэс цӏыхубз гуэлым хадзэу ягъэкӏуэдам и бжыгъэр мелуан дапщэ? Ар зыгъэкӏуэдар езыр къела? Лейр гъуакъым. Зымыгъэгъуар сэ сщӏэрэ, ауэ гъуакъым. Берие сымэ зэхыхьэщ, Джылахъстэнейм и щӏым и ныкъуэр патхъщ аби, Осетием иратауэ щытащ. Ди къулыкъущӏэхэри алъандэрэ аргъуей бзагуэ хъуащ, зыри жаӏэкъым, я къулыкъум тошыныхьри зэхэсщ. Джылахъстэнейм траха щӏыналъэр къыдатыжуи щӏы, а щӏым сыткӏэ ухуит? Узыхуейр тепсэу, узэрыхуейуэ зэбгъэзахуэу утепсэухь хъуркъым. Мэзкуу дэс къулыкъущӏэр и щхьэгъубжэм къыдэплърэ къаплъэмэ, ди щӏыналъэм телъри тесри илъагъу хуэдэщи, унафэ ещӏ. Мобдеж фыщывэ, мобдеж нартыхуу мы гектар бжыгъэр тефсэ, гуэдзыр, сэхураныр мобыкӏэ ефхьэкӏ жиӏэу. Планыр уафэм къехам ещхьу кърагъэхьынщи, абы тету мэкъумэшыр щӏэ, гъавэ къытепхар зэщӏэкъуи, унафэ зыщӏым ет. Гъавэр фыми кӏуэдми уи ӏуэху хэлъкъым, птыну уи къалэнщи, ты. Умытрэ, уи цыр ящынщи, абы хуэдэу къалъхуат жаӏэнщи, уэрамым удаутӏыпщхьэжынщ. Ди колхозхэм зэхэтыкӏэу яӏам щыщщ мыри. План сытхэр бгъэзащӏэуэ укъикӏын щхьэкӏэ, бжыгъэ фактхэр зэбладз зэрыхуейм хуэдэу. Тӏу ягъэхьэзырауэ ятхынщи, гъатхэпэ мазэм деж мэкъумылэр иримыкъуу къыщӏокӏри, хьэуазэ щхьэкӏэ лъаӏуэу къажыхь. Ерыскъы, хьэпшыпхэри аращ. Фӏыуэ зэрылажьэм пщӏэшхуэ къыхуащӏу, премие къратыр зэхуагуэшыжауэ зэхэпхынщ. Арщхьэкӏэ тыкуэным щӏэлъ ӏауэ плъагъуркъым. Апхуэдэу щхьэ хъурэ? Жыпӏэу ущӏэупщӏэ щхьэкӏэ, мыхьэнэ лъэпкъ иӏэкъым. Адыгэ хабзэм игъащӏэм нэмысышхуэ къыдэкӏуэу щытащ. Псалъэ жыпӏамэ, жыпӏам утетыжын хуейуэ. Дыгъуэгъуакӏуэр ялъагъу хъууэ щытакъым, благъи ящӏыну хуейтэкъым. Иджы ӏулъхьэ хэмыту ӏуэхур зэфӏэкӏыгъуейщ. ӏулъхьэ жаӏэми зыгуэрт, отблагодарил жаӏэу къикӏыр езым фӏэкӏ нэгъуэщӏым ямыщӏэу аращ. ӏулъхьэ ятри я мылъкум кърахкъым, къадыгъури ират. Къадыгъуари къадыгъуауэ ялъытэркъым. Мылъкур псоми я зэхуэдэщи, зыгуэр и гъунэгъум едыгъуауэ ягъэкъуаншэмэ, абы ей къимыдыгъуу колхозым ей щхьэ къимыдыгъуарэ, жаӏэри. Колхоз мылъкур псоми я зэхуэдэу къалъытэри, ӏэбжьанэ фӏейр къаубыду хабзэм ирашалӏэркъым зэгуэр къидыгъуа щхьэкӏэ. Лъэпкъ зэмылӏэужьыгъуэ куэд зэрыс хэкум зыгуэрым бжьыпэ щиубыдам, езым и лъэпкъэгъухэр щӏэгъэкъуэн ещӏ. Нартыхум аратэкъым ищӏэр. Езым и лъэпкъэгъухэр дегуэри, адрейхэм гъуэгу нэхъ ярет. И лъэпкъэгъум ар я жагъуэ хъурэ я гукъеуэ жаӏэмэ, абы яжриӏэни егъуэт. Дэ дызэлъэпкъэгъущ, дэр-дэрщи, дэнэ дыкӏуэжын, ди мылъэпкъэгъум ягу зэдмыгъабгъэмэ нэхъыфӏщ, абыхэм гурыщхъуэ сыт щхьэкӏэ зыхуедгъэщӏын, жиӏэу. Аращ тэмэмыр жызыӏи нэхъыбэжти, модрейхэм Нартыхур интернационалистышхуэу къалъытэрт, хуэдэ гъуэтыгъуейуэ. Зыгуэрым гушыӏэу жиӏауэ жаӏэж, интернационалистщ, ефэмэ армян коньяк йофэ, пиво жиӏэмэ, чешскэ къыхах, цӏыхубз хуейрэ, мыр сыт лъэпкъ жиӏэу щӏэупщӏэркъым. Нартыхум фӏэмыӏуэхуххэр культурэрщ. Я нэхъ спектаклыфӏым нэхърэ гъавэ гулъэр нэхъыфӏщ, жиӏэри зэгуэр къыжьэдэхуати, иджыри къэс зыми щыгъупщэжыркъым. Театрым премьерэ яӏэу ирагъэблэгъами, кӏуэ и хабзэтэкъым. Зэ закъуэ кӏуати, щӏэкӏуар нэгъуэщӏтэкъым. Спектакль цӏыхум ягу ирихьу екӏуэкӏым пригъэчыну унафэ ищӏыну арат. Гугъу зыдемыхьыххэр бзэрт. Дэнэ щыпсалъэми, анэдэлъхубзэмкӏэ псалъэртэкъым. Сыт ищӏысми щӏэупщӏэ, жэуап къузэритыныр анэдэлъхубзэкъым. И лъэпкъ политикэр зытеухуар къызыхэкӏа лъэпкъыр адрей лъэпкъхэм нэхъ псынщӏэу яхэшэпсыхьыжа зэрыхъуныр аращи, культурэр зытещӏыхьа бзэм мылъку текӏуадэр хузэфӏэкӏтэм, зы махуэм тӏо емыплъу ирригационнэ системэм тригъэкӏуэдэнти тӏысыжынт. Уеблэмэ, адыгэцӏэр адыгэбзэмкӏэ зэрызэхэпхым хуэдэу жиӏэртэкъым. Псалъэм папщӏэ, Салимэ е Нарткъалэ жиӏэнутэкъым. Салимэ, Нарткала жиӏэ фӏэкӏа, къуажэцӏэхэри арат. Адыгэбзэкӏэ зэрыжаӏэм хуэдэу жысӏэнщ жиӏэу иужь итынутэкъым. Шофёрым бгъурыс щакӏуэм и гупэр мыдэкӏэ къигъэзауэ жиӏэрт. Мыбдежщ мэзхъумэр нартыхум къыщиубыдар. Мэзхъумэм пхъэр езым пиупщӏт, нэхъ узыхуейр абы ищӏэнтэкъэ? Пиупщӏар кърилъэфэхыурэ, мо нэхъ узэкӏуалӏэ хъунум деж щызэтрилъхьэрти, зыщэхун къигъуэтмэ ирищэнт. Нтӏэ, зэгуэр пхъэр кърилъэфэхрэ пэт, шокъу жиӏэу нартыхур ирихьэлӏащ. Лӏо, мыр дэнэ плъэфрэ? жиӏэу щеупщӏым, Уэлэхьи, моуэ еслъэфэхыртэм, къыдэслъэфеижыну, жиӏэри игъэдыхьэшхат. Машинэм исхэри дыхьэшхащ. Лӏот-тӏэ жебгъэӏэнур? Хъумэ жаӏэу ягъэува щхьэкӏэ, езым къедыгъуж, хэти арам, уэлэхьи. Насып уиӏэмэ, зыгуэр пхъумэнщ, умыхъумэмэ, уи улахуэмкӏэ псэуа ухъун? Езы нартыхури аракъэ? Нобэ дыздэкӏуэр дэнэ? Заповедникырщ. Абы къыщыбукӏӏауэ хабзэм идэнукъым. Нтӏэ езы нартыхур къытхэту дыщэкӏуэнукъэ? Абы зыгуэр къиукӏмэ, къимыукӏынуи ӏэмал иӏэкъым. Еупщӏыт, мыр дэнэ плъэфрэ жыӏи, идэнукъым. А, абы и гугъу умыщӏыххэ. Хабзэр зыгъэувым щӏигъэувыр и щхьэр аракъым, нэгъуэщӏхэращ. Зыгъэувам икъутэжми, икъутэжауэ къалъытэркъым. Сэ къуажэм сыдэсщи, махуэ дэкӏыркъым, псэ зыӏутым сащыщу дунейм сызэрытетыр гурыфӏыгъуэу си гум къыщымыкӏ. Си адэкъэжь Джэлил и закъуэ урикъуни, сыкъэкӏуэжауэ сыкъызэрилъагъуу, лъагапӏэ гуэрым долъейри маӏуэ. Джэдкъазу пщӏантӏэм дэтым хъыбар яригъащӏэ хуэдэ. Хьэ цӏыкӏуитӏи сиӏэщи, ари аращ. Лэжьапӏэм сыщыкӏуэкӏэ автобусыр къыщыувыӏэм нэс къыскӏэлъокӏуэ. Згъэзэжамэ, къыспожьэ. Сӏыгъыр сӏахри яхь. Гуэгушыхъужьым сыкъилъэгъуакъэ, цыджу къекӏухь. Псэ зыӏутыр узэрыхущытым хуэдабзэу къыпхущытыжщ. Фӏы яхуэпщӏэр кӏуэдыркъым, уи псэр ягъэтынш, уахэту упсэумэ. Къалэм удэсу ар зэхэпщӏэнукъым. Нэ лейкӏэ къоплъу урагъэсамэ, нэхъ ӏеижщ, узокӏуэкӏ гу лъумытэххэу. Цӏыху ӏувым уахэтми, уи закъуэпцӏийуэ упсэу зыкъыпфӏощӏыж. Фадэр. Аращ ди лъапсэр изыхынур. Псэлъафэу диӏэщ, и унагъуэм псы иригъэжыхьыжащэрэт жаӏэу. Апхуэдэм Тхьэм дыщихъумэ, ауэ ди унагъуэм псыкъым ирагъэжыхьыжынур. Аркъэщ, коньякщ. Ефэныр пыдмычрэ дыкӏуэдащ. Абыи дыкъелынщ, нэхъ ӏейм дыкъелащ. Емынэм дыкъелами, фадэр хъумпӏылэм нэхърэ нэхъ ӏэмалыншэщ. Щедгъэгъэтыну унафэ щыӏэщ. Унафэ. Унафэ сытым щхьэкӏи ящӏ. Унафэкӏэ дызыхуэныкъуэ лъэпкъ щыӏэкъым. Ар зыгъэзэщӏэнщ дызыхуэныкъуэр. Фэракъэ алкоголизмэр узыфэщ жызыӏэр? Узыфэмэ, феӏэзэ, вгъэхъуж. Ар дгъэхъужынт, узыр зэфыкӏыр зырыз тӏурытӏу щытатэмэ. Ефэным щӏапӏыкӏар зы лӏэщӏыгъуэ е лӏэщӏыгъуитӏ, нэхъыбэжщ. А къомым къаурычщ фадэри лъабжьэкӏэ уахьыни. Иджырей цӏыхум яхэплъи, япэм щымыӏа генетическэ тип яхэту уолъагъу. Интеллекткӏэ зыхуей щӏагъуэ щымыӏэу, я адэ-анэр зыщӏэкъуа яфӏэмыӏуэхужу, хабзэкӏэ къапыпхын щымыӏэу, я акъылри ефэным фӏэкӏа зытехуа щымыӏэу. Абы мутацэкӏэ доджэ. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, пасэрей типыр зэкӏуэкӏауэ къокӏ. Ар зэбгъэзэхуэжу къызытекӏам тебгъэувэжыныр зы лӏэщӏыгъуэкӏэ зэфӏэкӏынукъым. Дэ нобэ къыщӏэддзэрэ ди ужь къихъуэр дызытеува гъуэгум къытеувэмэщ лъэпкъыр и пӏэм щиувэжынур. А гъуэгум теува зэрыхъунур дауэ? Щӏын хуейщ сымаджэщ. Псори дыщӏэхуэн хуэдэуи. Сыт щӏэпсори? Узыр зэфыкӏыр. Апхуэдиз сымаджэщ тхуэщӏрэ? Тхуэщӏыр дывгъэщӏ. Ухуеймэ дэдзей, ухуеймэ къедзых. Ауэ хьэгъуэлӏыгъуэ зыщӏыну зи мурадыр гъавэ кърихьэлӏэжауэ бжьыхьэм хуэгъэзауэ ещӏри, фадэр пэрыхьэту ираф. Щауэм чэфыжьыр иӏэу нысащӏэм хуозэ. Абдежым цӏыхубзыр лъэщыджэ хъурэ къалъхуа сабийр къыхэзбжыкӏыурэ я узыншагъэр зыхуэдэ зэзгъащӏэри гу лъыстащ зыми гу зылъимытам. Генобанккӏэ зэджэр фадэм хьэбэсабэ ещӏ, Хиросимэ е Нагасаки техуа атомнэ бомбэм ещхьу. Лъэпкъ цӏыкӏухэм я дежкӏэ абы нэхърэ нэхъ кӏуэдыкӏэ ӏей щыӏэкъым, сыту жыпӏэмэ, лъэпкъышхуэм щыщу дапщэ хэкӏуэдыкӏами, къелар нэхъыбэщ. Къэралитӏ зэныкъуэкъуу зэпэщӏэувауи щӏы, щызэзэуэни щыӏэкъым. Фадэм текӏуэр текӏуащ, темыкӏуэр мыкӏуэдыну ӏэмал иӏэкъым. Фадэм упэлъэщын щхьэкӏэ цӏыхубзым хьэкъкӏэ и фӏэщ щӏын хуейщ. Езы цӏыхубзри фадэм щыхъумауэ цӏыхухъум я нэӏэ къатету. Нобэ дэ къыдбгъэдэкӏыж мыхъумыщӏагъэр пасэрейм я деж дохьри доупцӏ, мыращ мыр къэзыублар, жыдоӏэри. Псалъэм папщӏэ, фадэр къэдгъащтэ. Си адэр нэкӏэ теплъакъым коньяк жыхуаӏэм. Си ныбжьым ит цӏыхухъум илъэсым цистернэ зырыз ираф, нэхъыбэ изыфи нэгъунэжщ. Нтӏэ, ар пасэрейм сыткӏэ я лажьэ? Цӏыхухъур йофэ, нэхъыбэу хэкӏуадэр цӏыхубзырщ. Я сабийр ныкъуэдыкъуэу къалъхумэ, Адэкӏэ-мыдэкӏэ дохутырым деж яхьу къаджэдыхь, дыкъмыкъыу къалъхур нэхъыбэ хъу защӏэурэ детдом къызэӏуах пэтми ирикъуркъым. Абы тету цӏыхур псэумэ, лъэпкъыр лӏэщӏыгъуиплӏ нэхъыбэ ямыхьу кӏуэдыкӏейуэ кӏуэдынущ, зэрыкӏуэдым гу лъамытэжу. Лъэпкъыр зэрылъэпкъыу дыкъмыкъ защӏэ хъумэ, ӏэщым хуэдэу мэзым щӏэутӏыпщхьэж, къыпхуащӏэни щӏэпсэужыххэни щыӏэкъым, бгъэкъуэншэн къудей бгъуэтыжынукъым. Япэм щӏалэр балигъ хъуамэ, нэхъыжьхэр зэхэтӏысхьэрти, зэгурыӏуэрт, мо лъэпкъым я щылъхущ къегъэшэн хуейр жаӏэрти. Къэзышэну щӏалэм фӏэфӏми фӏэмыфӏми, е хъыджэбзым щӏалэр игу ирихьми иримыхьми, нэхъыжьхэм я унафэр унафэу къанэрт. Лъагъуныгъэ жыхуаӏэу нобэ псори зытращӏыхьым Абы хуэдизу гугъу здрагъэхьу щытакъым. Нэгъуэщӏ лъэпкъым я щылъху хуеинкӏэ щхьэ хъурэт? Пасэрейр куууэ щӏэныгъэкӏэ емыгупсысами, я унафэм, я хабзэм щӏэныгъэшхуэ хэлът. Щӏэблэр къызытехъукӏыр къабзэу щагъэтыну арт. Зэмылъэпкъэгъум я щылъхуитӏ зрашэлӏамэ, я лъабжьэр ягъэбыдэрт. Абы зытримыӏыгъатэмэ, Лъэпкъыр жьгъей хъу зэпытурэ хэшэпсыхьыпэу хэкӏуэдэжынкӏи хъурт. Я анэ еплъи ипхъу къашэ жиӏэмэ, анэм и хьэл-щэн къудейр аракъым зи гугъу ящӏыр. Анэр зыхуэдэ генетическэ типым хуэдэ мэхъуж къилъхуа ипхъури. Анэм уеплъмэ, и пхъур зэрыхъунури къэпщӏэнущ. Зылӏ гуэр жьы хъууэ лъэрымыхь щыхъуам зезыхьэжын ямыгъуэту къэнауэ гугъу ехьырт. И къуэ нэхъыжьым лӏыжьыр гу цӏыкӏум иригъэтӏысхьэри, и къуэш курытым я пщӏантӏэм дишэри къыдинащ. Къуэ курытым пшапэр зэрызэхэуэу гу цӏыкӏур лӏыжьыр зэрису и къуэш нэхъыщӏэм деж ишэри къыдинащ. Нэхъыщӏэми и адэр и унэм щигъэӏэн имыдэу. и къуэш нэхъыжьым деж жэщым ишауэ нэху къекӏати, лӏыжьу хьэблэм дэсыр зэхуэсауэ зэкъуэшищым егийуэ зэхэсу Мэмэт щӏакъуэр яӏущӏати, езыри зыщӏэгупсысыжри Тхьэм елъэӏуащ. Мыбы хуэдэу жьы къат сыхъужыхукӏэ, я Алыхь сумыгъэпсэу, жиӏэри. Адэ-анэр ӏэщӏыб щӏыныр хабзэ мыфэмыцщ. Зи адэ, зи анэ ӏэщӏыб зыщӏар къащти еупщӏ, хамэм и адэм е и анэм нэхъыфӏу хущытыфыну жыӏи. Зи ӏыхьлы зымыдэжым нэгъуэщӏым я ӏыхьлы идэнукъым, къызыхэкӏами яхуеижкъым, къыщалъхуа щӏыналъи фӏэӏэфӏыжынукъым. Зы щапхъэ къэсхьынщ, си джэдкъазым щыкъун яхущӏэсхмэ, адакъитӏ сиӏэщи, си макъыр зэрызэхахыу къос. Зыр инкубаторым къриша адакъэщ, зыр джэдым къришащ. Инкубатор адакъэр къызэрысу щыкъуным хэувэнщи, зыри зыбгъэдимыгъыхьэу мэщыпэ. Джэдым къриша адакъэр къэсынщи, джэдхэр къреджэри, ахэр шхэху нэгъуэщӏ къабгъэдимыгъыхьэу яхуосакъ. Шха нэужькӏэ, пщӏантӏэм щыдэтым деж инкубатор адакъэм и закъуэпцӏийуэ къекӏухь, зы джэд къыбгъэдэмыхьэу. Мыдрей адакъэр джэдым яхэту мэулъэпхъащэ, къигъуэтӏамэ, джэдым йоджэри ярегъэшх. Цӏыхури апхуэдэ къабзэщ. Инкубаторым ису япӏамрэ бынунэм яхэсу япӏамрэ зэхуэдэ хъуну ӏэмал иӏэкъым. Унагъуэм щапӏар и ӏыхьлымкӏэ гумэщӏэнущ, зыхэт цӏыхуми нэхъ яхуэхьэлэлу яхэтынущ. Анэмрэ бынымрэ я кум детсадыр къыдэувэмэ, а тӏур зэпэӏэщӏэ мэхъу. Сабийр ин хъуа нэужь, ани ади къыфӏэмыӏуэхужу, и щхьэ закъуэ и лъакъуитӏу къэхъуа хуэдэу йожьэж. И адэр е и анэр жьы хъурэ лъэрымыхь хъуа, тӏэу емыплъу стардомым ишэнщи, яритынщ. Сабийр и адэ-анэм нэхъыбэрэ бгъэдэсмэ, нэхъыфӏщ. Я псэ зэпыщӏа мэхъу, зэхуэгумащӏэщ. Унагъуэр, лъэпкъыр зэрыӏыгъщ. Сабийм хабзэ хэлъу къохъу, адыгэбзэр цӏыкӏу щӏыкӏэ зримыгъащӏэмэ, иужькӏэ зригъэщӏэжыфынукъым. Бзэр ищӏэмэ, адыгэ хьэл-щэн зыхелъхьэ. Пасэу зыкӏэщӏэпчакъэ, узэлъэпауэр къолъэпэуэжынущ. Унагъуэр зэтезыӏыгъэр анэрщ. Анэр бынунэм хэкӏри зэбгрылъэлъащ. Адэ-анэр жьы хъумэ, зыщыгугъын щымыӏэу. Гъащӏэр ныкъуитӏу зэхэлъщ, кӏыфӏымрэ нэхумрэ, хуабэмрэ щӏыӏэмрэ, мафӏэмрэ псымрэ. Абы ещхьщ псэ зыӏут псори, хъурэ бзырэ. Зырызу къыпфӏэщӏ щхьэкӏэ а тӏури зым и ныкъуитӏщ. Нтӏэ, а ныкъуитӏым зыр насыпыфӏэ пщӏыуэ адрейр насыпыншэу къэбгъанэмэ, хабзэм къемызэгъ мэхъу. Тӏуми къалъысыр зэхуэмыдэу хъунукъым. А тӏур зэмыгъусэуи гъащӏэр гъащӏэ хъунукъым. Зыр дэхуэхмэ, адрейри дохуэх. Цӏыхубзыращ лъэпкъыр нэхъыбэу къызытехъукӏыр. Лъапсэ хъужри аращи, лъабжьэм хуэдэжщ. Къыдэжри, къыдэжам къыпыкӏэри, цӏыхубзыр зымыхъумэ лъэпкъыр мыунэхъуну ӏэмал иӏэкъым. Лъэпкъым дэр-дэрурэ зыдгъэкъэбзэжын хуейщ, ди губзыгъагъэм хэдгъахъуэу, ди нэмысыр, ди хабзэр дымыгъэкӏуэду, фӏыщӏэрэ щӏыхьрэ зыхуэфащэм дащыщу, дылъэпкъ узыншэу, дунейм дытетын тхуэфащэу. Ди бзэри нэм хуэдэу тхъумэу ди лъапсэр дгъэбыдэмэ, дуней гъащӏэр хьэхуу къытлъыса хуэдэу къытщыхъунукъым, тхуэфащэу дыкъытехьауэ фӏэкӏа. Лъапсэ романым уемыджауэ Кӏыщокъуэм жиӏэну зыхуея псор пхузэхэщӏэнкъым. Деджа пэтми, и кӏэ нэс зэхэтщӏауэ жытӏэурэ ди щхьэ дэри хузэӏытхъыжкъым. Ауэ шэсыпӏэ дихьэну дыхьэзырщ Кӏыщокъуэ Алим лъэпкъым, псом хуэмыдэу щӏалэгъуалэм лъэмыж къызэрытхуидзамкӏэ. Зыбумысыжын папщӏэ лӏыгъэ ухуейщ. И щхьэ щӏидзэри, Алим абыкӏи щапхъэ хъуащ. Адыгэр дылӏыгъэншэ жылэу къыщӏэкӏынкъым. Кӏыщокъуэм ар и фӏэщ хъууэ и романым дригъэгъуэзэну тхуигъэнащи, ар ди нобэрей Ажэригу шыкупщ, лъапсэр ди гъуазэрыплъэщ.